But na true be say any problem wey you wan solve, you need to go trace the origin, the originatorly of that problem wey you dey try solve. Today, I don already see the reason why most Nigerian police dem dey mumu theirself. I don already see their problem. Make una see their problem o. Say na toto na im destroyalize most Nigeria police force wey make dem dey use their gun take dey think instead wey dem suppose to dey use their brain take dey think. Can you imagine? See wetin person papa, person uncle, person future grandpapa, person future ancestors dey talk for mouth. Make una see o. Dem say dem no fit answer the call. Say toto dey sweet o. Say dem dey on top toto. You see, ah, I don tell people before say toto dey destroy people. Dem no dey hear, especially when you come go do toto wey get pass one. Your life go come get pass one, just like the way wey most Nigeria police dem come get pass one. So can you imagine? Dem say, ah, when I see wetin people papa dey talk for mouth, finally, finally, dem don already use their mouth take talk wetin be their problem. Problem. All we need to do now na to find solution for this problem wey dem get so. Okay, make una see China police, make una see America police, make una see even South Africa police. Make una see the way wey dem take dey. Dem be like Holy Ghost mopo. Dem be like angel security. Now make I take una come Nigeria. Make una see Nigeria elders wey call theirself policemen with their big belle wey be like Jojo tank and all those tanker wey trailer driver take dey carry fuel. Can you imagine? What a conspicuous and Instagrammer non-entity element. See wetin dem dey talk for mouth. Una wan kill una sef. How una go talk say na toto cause una problem? Say una no fit answer. Say because una dey on top toto, toto dey sweet o. Oh, Nigeria, wey who do us like this? Who we offend? Make that person, make e abeg, make e forgive us. If God don delete Nigeria comot for Nigeria, if God don delete Nigeria comot for e register now, we no even know. The problem be say na that person wey no write Nigeria for inside Bible, God no go forgive am. But I hear say as dem wan write Nigeria for inside Bible, na the ink finish for the biro. Na im make dem no write Nigeria for Bible, because I don read Bible from Genesis to Revelation. I no see where dem mention na, not to talk of ja for inside Bible. That is to show say this Nigeria, I no sure say na God create am. E be like say we just discover ourselves by ourselves. We better go dey look now or go dey protest. Make God answer us whether na him really create us or not. We need to know where we belong for this world. Police, make una watch this video. Make una see for una sef. Make una for judge for una sef. Can you imagine? See. Correct yourself. Up there. Correct yourself. Up there. I am sorry. They tell you. I am sorry. They tell you for me. I no fit answer. They tell the sweet oh. I am sorry. They tell you for me. I no fit answer. They tell the sweet oh. I am sorry. They tell you for me. I no